Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ini a weekend di doro now baka, pikin bruya ben de ini wi libi makandra fu di sma ben bigin e bari taki wan priti de na ini Afobakadan. Na wan pisi fu wan pasi di den ben kon broiki fu ondrow a dam disi ben wasi gwe pikinso. Disi fu di alen fadon ini den dei di doro now baka, dan den seti a pisi pasi disi kon a gi en. Den meki a pasi now sowan fasi tak' alen watra e suku tra pasi fu waka gwe, èn dan a pasi no sa man wasi gwe moro ini den ten di e kon. A pisi pasi disi a no wan pisi fu a Afobakadam srefi. A alen di fadon na ini den dei di doro na wi baka sa tan hori wan moi langa pisi ete. Den di fu Meteorologische Dienst e taki hebi alen sa kon ete, son leisi dondru nanga bliksem sa de na ini moimoi tu. Den alen di fadon èn di o fadon ete e sorgu taki watra e tan tanteri sma èn bruya wi libi makandra. Skoro yefrow nanga meistri di bondru densrefi ini a grupa di den e kari Wi Sa Strei dongo go tu den wroko di psa de na a kabinet fu wi presidenti. Dri den wroko dan presidenti Chandrikapersad Santokhi go sidon nanga den sma disi a tafra fu opo yesi arki den. Den sidon taki abra difrenti sani di e dangra yefrow nanga meistri. Èn 27 fu april di psa de, dan den sidon a gi en nanga makandra, ma owktu now wantu ministri ben sidon a tafra. San kmopo na ini, un sa yere ete. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.